Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Den di e representi IMF tapu a fisiti di den tyari kon na Sranan. Ala disi psa munde di donderdag baka na ini a Suriname Rumhuis. Presidenti Chandrikapersad Santokhi wan tron moro taki tangi fu a fasi fa Sranan nanga IMF e wroko tranga now nanga makandra. So den representi fu IMF gwe na den difrenti kondre baka. Krosbei fu Valentijnsdei, dan masra Leslie Valentijn knapu a tapu a stupu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu taki abra den nowtu di den sma ini a Matawai kontren abi. Masra Valentijn na tiriman sobun bigi granman fu den Matawai sma. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki hesihesi den sa wroko na den problema di den sma disi abi, èn a sa kraka ala den sma dape na ini a kontren. Ala disi psa munde di didon na wi baka. Ini den wiki di e kon, dan difrenti orga nanga trawan di abi anu na ini sport sa sidon nanga makandra poti sani na tafra luku fa sani mus seti te wi e taki abra sport na ini Sranan. Den sani disi sa pristeri gi granlanti di wantewante sa teki en na anu fu du san mus du. So presidenti taki nanga ala den grupu di abi fu du nanga sport. Fu den wroko di psa de, dan den ben de na makandra fu taki abra san mus psa, san granlanti mu du te wi e taki abra sport. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.